Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Mir han jo beim letschte Mol, sin mer in den Brunne ringesprunge un do hatte mer jetzt hier ä zwei Abzweigunge, die mer nemme könne. Un do würd ich sage, gehn mer die äfach mol nunanner durch, oder net? Viel Spaß. Wenn ich das jetzt richtig im Kopf han, dann sin mer hier beim letschte Mol irgendwie so stehe geblibb, dass mer do unne in dem Tunnel ware. Na, tät ich sage, gehn mer halt dort wieder anne. Do hatte mer jo jetzt zwei Bonfire gefunne. Emol das Teil hier, das Heiligengrab un was das is, Loch. Un dann würd ich sage, gehn mer zuerscht mol ins Heilige Grab. Es kann natürlich ach sin, dass an dem Bonfire hier net viel zu hole is un mer do relativ schnell wieder durch sin, ne? Awwer gut, das siehn mer dann. So, also gehn mer hier hin. Un dann schaue mer äfach mol. Is das e Maul? Jo, ne? Was is das jetzt? Is das e Schlang oder is das eher e Krokodil? Was meenen dann? Mer do net so sicher, ehrlich gesagt. Aha, guck mol, do hockt schun de Erschte uffm Bode un lümmelt sich do rum. Anvisiere kenne mer ne net. Schwätze kenne mer jetzt awwer ach net mit dem, ne? Jetzt wieder die Frage, was macht mer do? Schwart mer druff un hofft druff, dass es Richtige war? Was will der do hon? Kann ich dir helfe, Kolleg? Hau ich jetzt awwer net mit em Kopp degehe, hoffentlich. Freunde voraus, aber stille, aha. Aha, aha. Ah jo, Freunde. Das sieht ach schun wieder so aus, als wär das e Freund, ne? Ach, jetzt komme se doch alle gar angeloff. Als gäb's kee Morje meh. Ach, ihr Leit, wissen ihr, was ich vergess han? Nein. Ich hab die jetzt tatsächlich vergess. Jetzt müsse mer doch nochmol zurückrenne. Mei Keybindings inzustelle, damit ich schön mit de Maus schlage kann. So, do hocke mer uns schnell wieder an, ne? Dann kann ich den nämlich noch aktiviere. So, jetzt sin die ach am Start. Ich weiß net, jetzt knappi Woch net gestreamt un nix, jetzt funktioniert irgendwie nix meh, ne? Die Keybindings vergess anzuschalte, dann am Anfang das Stream Deck, die Software abgeschmiert, awwer jetzt hammer's wieder am Start un irgendwie bin ich ach so hell. Awwer eigentlich han ich do alles richtig ingestellt. So, wo war dann die Ratt jetzt? So. Do komme mir net drin, ne? Do kenne mer jetzt ach net irgendwie so. Oh, Alter, wo kommst du dann her? Eieiei, is do irgendwo Loch von Ratte oder was? Bin ich do irgendwie Hameln der Rattenfänger oder wie das geheiß hat? Gut, das is jetzt kee Ratt gewes, ne? Awwer die annere war Ratte. So bicke kann mer sich do hier net irgendwie, ne? Eigentlich ach schad. Aha, Seelche. Komme mer hier irgendwie rin? Wenn mer vielleicht irgendwie springe? Nee, ne? Wahrscheinlich kann mer sich do owwe runnerfalle losse nochher. Ja. Ja gut, dann is das quasi de Weg, wie's weitergeht, tät ich sage. Immerhin is hell hier. Bösewicht un Lügner. Das is schlecht. Wow. Jawohl, ey, Schlag, so gefällt mir das. So. Herrgott, do sin ja viel Ratte unterwegs, oder? Oh, was hammer do? Glatter, seidiger Stein. Eigentlich kennt mer nur zu der anner do gehe, zu dem Vögelche, ne? Awwer ich weiß do immer net so genau, wo das is. Dann muss ich immer so lang wieder suche. Das wolle mer natürlich ach vermeide. Ja, wenn do schun e Fragezeiche dabei steht, dann denk ich mir schun, dann losse mer's halt. Okay. Also mit dene Pharros-Dinger, do dun mer jetzt erscht mol e bissel haushalte, do hammer nämlich net so viel. Ah. Aha. Do is noch so Rattekönig. So. So, was is hier mit dem Teil? Versucht springen. Bestimmt net. Steht doch do noch irgendwas rum. Vielleicht is das noch Ebene owwe drüber, ne? Ja, das sin halt wieder überall die Pharros-Dinger. Aber du weescht jetzt halt einfach wieder net, was für een is jetzt de richtige, is überhaupt de richtige dabei. Das is halt schon immer unschön. Ohne Moos nix los. Jetzt würd ich sage, gucke mer mol noch, ob do hinne aa noch was is. Unter Umständen müsse mer dann Vorsicht vor niederer Gegner, kurz gesagt, zerstöre Ausrüstung voraus. Oh. So. Alter, der is aa weg. Fährt voraus. Ach, guck mol, was is denn das? Das kam jetzt aber irgendwie schnell, oder? Meen ich das nur? Na, komm schon. So, jetzt weiß ich net so genau. Uff der eener Seit kennt mer natürlich dort durchgehe. Dann käm mer do hinne raus. Möglicherweise beim Bossgegner, das weiß ich net. Ich würd aber vielleicht erscht mo do rin gehe wolle. Steigt der do uff? Nee. Oh, do unne is aber aa e Haufe Rattebrut. Heimkehrknoche, okay. Ich mein, do komme mer jetzt natürlich so net rin. Kaputt mache kenne mer's aa net. Ja gut, dann bleibt uns ja eigentlich nur noch e Weg übrig, nämlich hinne durch die Nebelwand. Es kennt natürlich jetzt schon sin, dass, wenn ich jetzt hier so Pharros-Dinge rinstecke, dass dann hier die Brücke runnerkommt, ne? Das weiß ich jetzt aber halt net. Ach, jetzt komme se doch an. So, jetzt hau aber ach net ab. Jetzt hab ich dich entschied, Stress anzufange. Guck, wie er uff emol renne kann. Guck, wie er uff emol renne kann. So. Wenn ich se erscht, denke se, alla hopp, mir sin zu dritt, dene batsche mer. So, und dann, wenn se merke, oh Scheiße, der wehrt sich hier, und dann wolle se wieder de Abgang mache. Weil dann is jetzt ach rum. Irgendwann is es ja mol gut. So. Dann tät ich sage, gehn mer jetzt durch die Nebelwand, ne? Pyromantie wird benötigt. Jo, wird das benötigt? Ich weiß net. Mir probiere es erscht mol ohne. Jetzt mo, stoppe mo. Dass do jetzt Tausende von Ratte komme, muss jetzt aber aa net sin, oder? Nee, ach, jetzt is er wieder uffm Ding, net uffm Schlabbertränkche. So, do hinne nemme mer mo eens. Ich mein, is jetzt net so, dass, wie soll ich denn sage, dass die Gegner do jetzt irgendwie übermäßig schwer wäre. Aber, ja. Noch emol. Nee. Ja, zwei hätte mir gereicht. Drei hätt er jetzt müsse net nemme. Ich weiß jetzt aa net, komme do immer wieder no? Oder is dann irgendwann aa mo gut, sozusagen? Ich bin mir jetzt halt wirklich net so sicher, ob's weniger wäre, ne? Alter. Nee, das wäre net weniger, ne? Das wäre immer mehr. Ach, jetzt kommt erscht mol dann de Rattekönig. Nodem ich die Hälft kaputt gemacht hab, verzähle se mir was vom Rattekönig. Awwer ich sieh de Rattekönig eigentlich noch immer net, muss ich sage. Was mache mer do jetzt? Ich hab jetzt net so viel Ahnung, was ich do mache soll, ne? Also is jetzt eigentlich kee Rattekönig kumm sozusagen, ne? Also zumindest hab ich keener gesieh. Das is schun mol s Erschte. So. Mir kenne jetzt natürlich ach net 20.000 kleine Ratte kaputt mache. Das bringt uns ja ach nix. So, jetzt is halt wirklich die Frage, was mache mer? Ach, jetzt hab ich das falsche Knäppche gedrickt. Was mache mer? Boss voraus. Zauderer, aber versucht was? Aber versucht. Reines Glück. Boss voraus. Pyromantie wird benötigt. Ich brauch do jetzt hier net unbedingt Pyromantie dafür. Kaputt mache kann ich die Dinger ach net. Das wär halt so die nächste Idee gewes, dass ich vielleicht die Steindinger kaputt mache muss. Spring. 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 Hier nochmol hier Schlabbertränkche trinke. Ich hab halt irgendwie so die Hoffnung, dass do jetzt irgendwann emol der eigentliche Boss uftaucht. Vielleicht kenne mer hier nochmol so e bissje durchrenne. So hinne uns e bissje Luft verschaffe. Wow. Das is aber unschön jetzt. Knapp war's außerdem. Is das nur de Bossgegner, hä? Alter! Kann der weit springe. Der hot mer jetzt ewe so e Stick vom Energiebalge abgezoge. Aber okay. Wenn dann do der anner kommt mit seinem Irokeseschnitt und dann geht's ab. Gut. Das is schon mol gut zu wisse. Aber is schon net so leicht, den do aus de Masse rauszuziehe, sozusagen, ne? Und du musst jo, glaub ich, zuerscht e bissje von dem Klävieh wegmache, dass der dann überhaupt mol kommt, oder? Mir stelle uns mol direkt do hinne an. So. Nix, hör uff. So, jetzt tät ich gerne mol do vorrenne. Schlabbertränkche nemme. So, bissje wegspringe hier. Ich hab jetzt ach noch net so rausgefunde, wann kommt der jetzt irgendwie? Wenn ich genug Ratte umgebrungen hab, oder wie is das? So, und jetzt misst mer hier irgendwie rausfinde, wo is de Rattekönig? Spring. Meene, ich tät den jetzt aus der Masse do irgendwie entdecke, dass ich sage tät, ach, das do is er. Ah, doch, do is er in de Mitte, ne? So, jetzt kenne die annere Ratte dann aa mol de Abgang mache. Mache se ach. Dann is hier gut. War awwer jetzt aa e bissje epischer Boss, oder? Wer überleet sich so was? Geil war der jetzt net, der Boss, find ich. Ich will hier raus, ne? Jetzt bin ich jo eigentlich drauße. Ah. Ja, jetzt. Nochdem jetzt so viel Ratte do komm sin, is das jetzt schon gefährlich, ne? Stand. Ich erhören. Weil, du, ich hab jetzt eigentlich überhaupt kee Luscht, eine Eid abzulege. Gut, ich geh mol davon aus, ach wenn er jetzt sagt, dann gibt's kee Grund mehr, uns zu treffe, dass mer jetzt dann trotzdem uns quasi noch mol treffe könne, wenn ich jetzt dann nochmol quasi hier hingeh einfach. So, umschalte war, glaub ich, das Ding hier. Dann lese mer hier die Nachricht. Boss voraus, hä? Wieso? War das jetzt net Boss? Kommt jetzt noch e Boss? Das weiß ich jetzt awwer net. Skelett, jo, das stimmt. Aha. Genau. Mir renne jetzt. Boah, damit mer nämlich hier auf die Zwischenebene komme. Schwäche Zunge. Okay. Es is jetzt, wie soll ich denn sagen, net so vertrauenserweckend. Ja. Gut. Gut gemacht. Danke. Okay, ganz do unne is was, awwer jetzt uf de Zwischenebene is jetzt so erscht mol nix, so wie's aussieht, ne? Komm, komm, komm. Gut. Nein, hör uff. Gut. Vorsicht, tot. Naja, das kann ich mer vorstelle. Geh mer do rüber. Ja. Dann geh mer uff dene. Na, komm schon. Was steht hier? Hurra für Absprung, deshalb versucht Bein. Bitte was? Okay. Hier is jetzt uff jede Fall so e Brück. Jetzt is folgende Geschicht. Wenn mer jetzt dort hinner wolle. Guck mol, dort unne, die Truh hammer sogar schon mol uffgemacht. Awwer do hinne, das Item hammer net geholt, ne? Awwer das is zum Springe uff jede Fall zu weit, also zumindest mol von hier owwe. So. Dann geh mer mol hier. So. Genau. Hier. Was soll hier sin? Händler. Hier is erscht mol Blutungsstein. Un sonscht seh ich hier net viel. Schon gar kee Händler. Versucht springen, awwer von hier zu springe, das is awwer schon aach irgendwie weit. Ich kann mich doch nicht mehr dran erinnere, wie mer hierher komm sin un wo das is. Ich kann mich awwer noch gut dran erinnere, dass ich dort hinne irgendwann mol an so ner Truh war un dann links noch so e Item war. Un ich mään, do hätt ich aach irgendwie versucht hinzuspringe, hätt's awwer net gerallt kriet. Un hier, das sieht mer jetzt uff de erschte Blick aach erscht emol so aus, als wär das eher zu weit zum Springe. Awwer ich mään, ach, ich weiß net, wenn du's halt jetzt widder versuchsch un dusch verkacke, is halt aach widder scheiße. Awwer mir sin jo aach relativ schnell widder hier, ne? Uff. Alter, das hat geklappt. Geil. E Scheibeglock. Do devor jetzt der ganze Ufriss. Ich weiß jo net. So, ich bin mir eigentlich fascht sicher, dass mir hier unne schon mol gewes sin. Ah jo, war mer do schon mol. Do kann ich mich noch dran erinnere, an die ganze Explosionstrottel do. Do war doch mehr wie eener komm. Ich wollt grad saan. Naja, gut, wenigstens sin se zu zweit druffgang. Nicht aufgeben, ich halt's nicht aus. Jetzt sin mer halt wieder dort, awwer ich weeß jetzt halt wieder net, wo genau mir hier sin. Awwer ich weeß genau, dass mer schun mol hier ware. Un war net hier in irgendeinem Tunnel ach so etwas größerer Gegner? Jo, do hinne, die Trude ware mer ach schun. Also hier unne müsst mer eigentlich überall gewest sin, würd ich sage. Ich hab halt noch immer den Katzering an, das heißt, den Katzering müsst mer halt irgendwann ach mol noch wegmache. Ah. So, un hier ging's quasi runter in dieses annere Gebiet, ne? Wo do war, glaub ich, ach noch e Leuchtfeuer. Bin ich mer eigentlich ziemlich sicher. Hier lang. Ja, do hammer alles abgegrast. Also gut, das heißt awwer jo mit annere Worte. Wie geht's hier weiter? Ah, hier. Wenn mer jetzt quasi net hier hinkomm wäre, ich glaub, das war nochmol e, zwee Ebene weiter unne zum Springe, dann wär mer dort uff jede Fall jetzt hinkomm, nochdem mer den Rattekönig quasi gemacht han. Das is, find ich, uff jede Fall ach schun mol, bringt uns jetzt zwar nix mehr, awwer theoretisch gut zu wisse. Genau, un do war die ganze, die Dinger, die ins Aane rotze, mit Gift oder so ähnlich. Irgendwie war das. Ja, s Loch, genau, do war mer ja eh schun am Bonfire. Do, ne, do unne laaft eener, ich wollt grad sage, do unne sieh ich schun, wo ich's angemacht han. Ne, genau das han ich gemeent. Un die sieht vun hinne eenfach, kennt er mer sage, was er wollt, die sieht vun hinne aus wie Dildo. So. Ja. So. Nein! Glick gehat. Was geht denn do ab? Wie ihr das? Is das Wasser? Is das Newwel? Man weiß es nicht. So, das war's für heut noch emol. Mir han jetzt die erscht Abzweigung genommen. Das war hier zu diesem komische Rattekönig, ja. Das sin jetzt noch irgendwie so e paar Brücke mit Pharros Weisheitsdinger. Do müsst mer vielleicht noch mol gucke, ob mer do die ää oder anner Brücke runnerkriege un dann dort weitergehe könne. Awwer für de Moment is das Gebiet jetzt erscht mol abgeschloss. Dann geh mer do bei Zeite noch mol hin un gucke mol, ob mer dort ach noch emol weiterkomme. Awwer für de Moment soll's das jetzt noch mol gewesen sein. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.